Kitna hai? 10 rupiah. 10 rupiah. Ha. O 20 taka ni sao. Tinta se mano matro. Hai, haini hai lamsok piro sini channel o. Chwng tabuk bazaro thanai, bazaro thangwi mwkhwtwng rok painai. Tei mwkhwtwng bwswk lai, bwswk dam, abo norokno phunuknai. Norok kwrwngwi tongdi chwng bai baksa. Chwng tabuk rang muthungna bagwi ATM bwskango bathakjak. Rang muthogwi chwng market o thanai, bazaro thanai. O jaga Banjara Hill, Krishnanagar ni goli chikon sao bazar wngo, market wngo. Chwng aro tabuk bazar khainani bagwi thanai. Mwkhwtwng, alu rok, tei oino kisu je tongmani, abo hai manwi rokno price bwswk abo rokno ang phunuknai. Chwng tabuk rang muthoknai. A few moments later. Chwng tabuk bazar bwkhak thang tongo, oro naidi musuk rok khajak. Oro musuk, o jaga musuk rinai rok, oro musuk khao. Naidi musuk. Chikon chikon. Agi oro kotor kotor musuk tongmani. Tam khai khe sida phalwi rok rok tabuk chikon chikon. O jaga musuk, musuk tonmani jaga. Oro musuk tam bagwi tono saidi man? Ha? Tam bagwi tono? Oro musuk tam bagwi tono? Oro musuk je degaro tongmani, oro musuk kotor tongmani, oro dudh manthogo. Oro dudh nai mano. Pure dudh. यहाँ पे क्या क्या मिलता है? मिलता? दूध मिलता है? हाँ। प्योर दूध है क्या? अभी भी मिलता है तो सुबह मिलता है? अभी भी मिलता है, सुबह भी मिलता है। अभी भी मिलता है, सुबह भी मिलता है। ये है। कौन है अभी? अभी कितना है प्राइस? प्राइस कितना है? 100। 100। 1 लीटर में 100। हाँ। Half litre. O jaga o 1 liter o 100 taka khai dudh phalo. Amboino ang saimiya tamboi oro musuk rok khajak. Tao bazaro thanani swkang se saimano je oro dudh phalo hinwi. Pure dudh Krishnanagar ni o je road, main road tongmani aboni gana o no oro musuk. Sala amo, tamo? Birds and Flower High School gana o. Okay. A jaga o oro dudh phalo. Norok jesphuru phano je Hyderabad o tongnai rok nangkhe paiphi mano o jaga o. Hingkhe chwng tabuk thanglainai. Naidi musuk, musuk kotor kotor. इसको खाना क्या खिलाता? खाना खिलाता? कैसा खाना खिलाता यार? Okay, okay. कौन सा तरह दे? ये? ये। हाँ। Obo wngkha bini chamung. Norok nukmani obono borok charwi tono. Khe oro phai, phai baidi 1 liter o 100 taka. Khe chwng tabuk market o thanai. Chwng phaite phaite tabuk market o sokphaikha, market. Yang bugo norok. Market o sokphai chwng tabuk mwkhwtwng painai o jaga o je mwkhwtwng no oro. कितना है? 10 रुपये। 10 रुपये। हाँ। Omo wngkha. 10 taka kaisa. ये कितना है? O 20 taka ni sao. Tinta se mano matro. Chwng obo nanai. Abo, abo. ठीक है, ये लेता, थोड़ा साइड में रख दो और भी लूंगा। Omo sir? 25 रुपये। Obo wngkha 25 taka hinwi sao bo. Milok. Milok phano obo siyani hai milok ya, milok kolok kolok. Omo 25 taka. Bai chama da kwlai. ये भी रख दो, साइड में रख दो। Omo khe 25 taka. Tei sejana bwthai hwnkhe 20 taka ni sao, tinta se mano matro. 20 taka. Tei chwng milok talangnai. Tai milok. Mulai. कितने हैं? 20 taka ni tinta bo mulai. Khe chwng abo nali. Oh, omo haino. Khe dalok. कितना है ये? इसका पाँच। इसका पाँच। ठीक है, पाँच दे दो। Obo hwnkhe dalok, dalok hwnkhe 20 taka ni pasta. 20 taka ni pasta dalok. Hwnkhe mulai naliya, mulai khe tinta sibo 20 taka. Obo khe packet o 10 taka, oro bebak no. Oro packet o 10 taka khaiwi kwbangma jinis, mosorok, mosola, mosola jinis o jaga phalwi tongo. Chwng naliya. Jaga o packet packet khaijak 10 taka khe phalwi tongo, chwng oro talangnai. Nainai ano. Oro 10 taka, 10 taka phalwi tongo. Packet packet khaijak ta. Oro tai sai bo maya, kun bo maya, omo khe 10 taka phal tongo. Oh, yang ong koro. कितना? 20. ये 10. कितना है आलू, कितना? 40 taka alu kg o. कितना है? 20. 20. Chwng thanglai sinai, aswk pailiya je paimani aswk wngkha. Pailaikha. Khe chwng norokno je masa phunukha. A few moments later. Chwng mwkhwtwng pai phailaikha. Je mansak jora tei nogo mwkhwtwng tongla chwng aswk pailiya. Hwnkhe haino kisisa pailaikha. Tam tam paikha hwnkhe omo khe milok, milok kolok jat, omo Tripura rogo nukya omo hai milok rok ang. Tai dalok rok pailaikha. Chaswn pailaikha. Hwnkhe baksa paiya twtwi haino mwkhwtwng dam swngnai hwnkhe bo tamjana hai. Hwnkhe aboni bagwi ang aswk swngliya. Khe omo no je mansak jora twi khailaikha. Khe next video o chwng norokno taisa kaham khe phunuknani bagwi chaitoknano. Nai tongdi, kwrwngwi tongdi.